Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on va se retrouver pour l'ouverture de la box Renflex Evoli que j'ai acheté à King Jouet qui est enfin sortie depuis le temps, elle est enfin disponible. Elle est vraiment sympa, hein. La boîte est sublime et la carte promo, franchement, vraiment cool quoi. Sur le côté on voit il y a Zekrom et Pikachu. Là l'image est belle, hein. Renflex Evoli, franchement la boîte est d'une super qualité. Et enfin Florizarre et Celebi. Avec un petit texte à lire. À l'intérieur, il y a une carte brillante de Pokémon GX Esquad avec l'illustration spéciale, pardon. Après, il y a 4 boosters, un marqueur GX Esquad et une carte à code pour les joueurs online. Ah, franchement, ça pète hein, comme boîte. Hein. Bon, on va l'ouvrir. Avec la carte promo. On va essayer de l'enlever sans trop l'abîmer. Hop. Hop. Ah, il pète. Hein. Soleil et Lune 169, carte promo. Ah, elle est pas mal, elle est pas abîmée pour une fois, c'est rare. Ouais, le relief est beau, la carte est belle, franchement. Franchement, j'aime bien ce style de carte. Hein. Ça change un peu des illustrations basiques, quoi. Elle est sympa. Hop, on va la mettre sur le côté. On va la mettre en protection. Hop. Voilà. Ensuite, donc, on a le marqueur GX. Putain, mais il est lourd. Ah, c'est sympa aussi. Ça pèse son poids quand même. Et enfin, hop, les 4 boosters. On va sortir le plastique. Tac. 4 boosters avec donc 2 Duochoc, un Tempête Céleste et le fameux XY Evolution. Dans toutes les boîtes, dans toutes les box, il y a un petit XY Evolution, il se fait un petit plaisir. Avec Zekrom. Ah, dommage, on n'est pas l'illustration Renflex Evoli. C'est dommage. Allez, on va l'ouvrir. On va commencer par XY Evolution. J'espère que vous allez bien, que vos ouvertures se passent bien, que vous avez passé une bonne semaine. Que vous avez beau temps, parce que là aujourd'hui c'est un peu la misère, nous. Il pleut, il fait gris, c'est pas top quoi. Hop. Alors. Tac. 1, 2, 3. Je crois que c'est 3 pour XY Evolution, je suis pas sûr. Allez, on va tenter. Alors. Énergie. Ramptincelle. Lien spirituel, Dracofeu. Énergie combat. Magikarp. Onyx. Sablette. Goopix. L'énergie métal en reverse et on finit avec Dardarnia. Bon, de toute façon, XY évolution, je m'attendais pas à grand chose. Donc après, on va faire le Tempête Céleste. Là par contre, ça serait sympa d'avoir une bonne petite carte. On verra bien. Après, j'ai pas mieux ouvrir d'Alliance Infaillible. Donc, peut-être j'en ouvrirai plus tard. Je sais pas encore. J'ai ouvert une midi boîte encore. Bon, il n'y a rien eu de spécial. Allez, on continue. Avec l'énergie plante, copieuse, serpent, masco, gobu qui est trop mignon. J'adore l'illustration. Drabi, chuchemur, arco. En rivière, ce sera Granipio et on finit. Ah. On finit avec journaliste télé. Comme quoi, on voulait une bonne carte. En plus, un dresseur full art. Vraiment. Oula, le cadre par contre est dégueulasse.
Mais bon, tant que la carte est là, c'est l'essentiel. Ah bah ça fait plaisir. On va tout de suite le mettre sous protection. Ah, elle est sympa aussi. Hein. Et je l'avais pas en plus, donc impeccable. Hop. Bon ben déjà, on sera pas Fanny quoi. Allez, pour que ça continue avec les deux duos choc, on va faire Florizard et Célébi. C'est dommage qu'il n'y ait pas d'alliance infaillible dans ces boîtes. C'est vraiment, vraiment dommage, mais bon. Duo choc, c'est pas mal aussi. Par contre, je comprends pas le délire qu'ils ont à mettre à chaque fois XY évolution. À chaque fois, on a le droit d'en avoir un. Hop. Allez, on est parti. Énergie feu. Galopa. Vesper. Dan. Paras. Scalpion. Starry. Monorpal. Aspico, je le trouve trop marrant Aspico avec le petit parcours. Un reverse Dimoclès, pardon. Et on finit par. Oh là là. Ou pas GX. Eh ben. Et en full art en plus. Eh ben. On est bien. Hein. Elle est sympa aussi. Hein. Vraiment, là, je pense que j'ai une belle box de nouveau. Putain, la chance est de mon côté, c'est cool. Ou pas GX full art en plus. Eh ben, la full art dresseur, full art GX, c'est cool. Allez, on va finir avec Zekrom et Pikachu. Ça serait bien qu'on continue là. Imaginez une petite rainbow, ça serait la cerise sur le gâteau là. Vraiment. Allez, 1, 2, 3, 4. Allez, on est parti. Énergie ténèbres. Jasmine. Draco qui est très très beau. Franchement, Draco, très belle carte, j'adore. Matoufeu. Mini Draco. Le tas de mort d'Alola. Ponyta. Cosmog. Voltorb. Un reverse, ce sera Tentacruel. Et on finit Mimikyu. Bon bah franchement, bonne ouverture sur cette box, même je dirais même très très bonne ouverture. Je pense que j'ai encore eu beaucoup de chance là-dessus. Avec donc ou pas Full Art, ou pas GX Full Art qui est magnifique. Journaliste télé en Full Art dresseur. Encore un petit clin d'œil à Nico qui adore ses cartes, ses Full Art dresseur. Et la carte promo d'Evoli et Ronflex qui est vraiment cool quoi. Voilà pour cette ouverture. Et après, je voulais vous parler. En ce moment, Micromania font des bons plans. Des bonnes affaires, ils appellent ça. Donc, sur la prochaine vidéo, je pense que je ferai cette petite ouverture. Avec. C'est un duo pack avec 3 cartes brillantes. C'est des cartes. Pourtant, il écrit 3 cartes promo brillantes. Alors que c'est pas des promos. Enfin, bref. Les bonnes affaires, ouais. Là, je crois que je l'ai payé 6 € au mieux de 11 €. Donc, allez-y, n'hésitez pas à aller voir. Et il y a encore je crois qu'il y a encore la promotion de G1. Donc, n'hésitez pas. Voilà pour cette vidéo, c'est terminé. En espérant qu'elle vous ait plu. Bon début de week-end pour vous. Et surtout, bonne ouverture.